Byenveni pour swiv Nouvel Sports ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan volleyball, kot lekip Premium Spikers ek City Ladies se zot ki sanpyon Lakoup Federasyon. Bann final ti zwe ozordi apremidi lo Palais des Sports. Dabor, lo kote bann zonm, zot final ki ti fini tar apremidi, Premium Spikers ti fer viktwar 3 set lo 0 kont Neo Boys. Set skor sa match ti 25-14, 25-20 e 25 lo 23 pour zot ranport zot trwazyenm tit sa sezon. Sa i apre ki zot ti fini sanpyon lig e lakoup, e sanpyon Lakoup Land Marine, la zot sanpyon Lakoup Federasyon. Apre sa, pli boner apremidi, City Ladies ti bat Cascade dan final Lakoup Federasyon pour bann fanm, 3 set lo 1. Set skor ti 25-21, 25-21, 19-25 e 25 lo 22. City Ladies i donk ranport son premye tit sa lannen. Sa tournwa in osi met en lafen avek sezon volleyball pour 2019. Nou kontinyen avek foutbol. SEPL Premier League ki'n zwe ozordi bann match, i annan Stade Unité dabor, lekip Saint Michel ki ti bezwen sorti deryer pour zot fer viktwar 2-1 kont Au Cap. En rezilta ki'n aprezan met sa lekip baze Anse aux Pins antet klasman lo 24 pwen apre 10 match. Antretan, lo Stade Amitié Praslin, Light Stars li in fer viktwar 3-0 kont Revengers. Nou pe reste touzour avek foutbol, kot lekip Digwa Anse Réunion, zot viktwar 5-0 yer kont Victoria City ti'n fer sa lekip sorti uityenm e mont sizyenm tanporer lo klasman. Aprezan, Anse Réunion i annan 13 pwen, me ozordi Light Stars in mont katriyenm lo 15 pwen. City i reste touzour dan 11yenm pozisyon avek 3 pwen. Pour Anse Réunion ki pe zwe an zonn apre perdi kot zot kont Red Star Defence Forces tou dernyerman, ti'n zwenn Victoria City ki plito refer, i vwar zot lo lili transfer. Tou dernyerman, in touzour leka avek foutbol Victoria City, zot tenir pour premye 20 minit, apre tiraz i desann konpletman e la problenm i agrave. Apre ki Victoria City ti'n ganny tape kont gran frer La Passe, pti frer osi Anse Réunion ti annan keksoz anmase pour sa lekip Victoria City. 23yenm minit dan zwe, Malgas Ivo i fer skor la ariv 1-0, ki pa dibel i ganny bate pour premye fwa dan sa rankont. Ou konn zwe Victoria City ki ler i konmans pran gol i pa arete. 25yenm minit, dezyenm gol pour Anse Réunion, ti osi dezyenm pour Ivo. La, skor ti'n ariv 2 lo 0. Ti napa fason pour Victoria City retourn dan sa rankont. 30 minit dan zwe, ankor maler i sivre zot, sa lekip ki pe zwe an nwar. Anse Réunion li fer siny ganny lapeti met gol, ler ki lot Malgas Christopher li fer skor ariv 3 lo 0. Pour sa lekip an nwar ki san dout Lig Premye Divizyon in en pti pe for pour zot sa lannen, Anse Réunion ti'n sorti La Digue, desann pour vin rod gol, ti pran en katriyenm dan 38yenm minit, ankor dezyenm pour Christopher, lot Malgas. Vedir la Anse Réunion konfortab dan sa zwe apre premye 45 minit zwe, zot ti annan kontrol e konfortab dan seat driver la pour fini 4 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Anse Réunion i tir en pti pe vites kot met gol i konsernen. Victoria City i zis annan en pti pe soulazman dan zot kalite zwe, avek mwens foutbol avek zot la pour sa lekip Victoria City. Gol ki touzour fer en diferans dan nenport ki rankont foutbol, vedir lakle dan sa spor, sa san dout pa ti dan plato Victoria City, ti plito reste touzour avek Anse Réunion ki dan 63yenm minit, Warren Bibi li fer skor vin 7-0, e deza sa kont gol ti ase pour retourn La Digue avek. Anse Réunion pa ti paret pe rod ankor, me 5 ti ase, sa sifi konmsi koze. Me domaz pour Victoria City ki zot pa kapab ganny okenn gol dan sa rankont. City pran zot setyenm defet dan lig, zot reste touzour dan 11yenm pozisyon lo klasman Lig Premye Divizyon, vedir avan dernyen. Dezapwentan, napa nanryen ki'n aranze. Avek nou dernyen game, ti zwe La Passe, marmay tournen, nou fer menm zafer menm. Marmay pa konsantre, koze ek zot, marmay pa konsantre menm. Pa nanryen ki'n marse, pa krwar. Premye half, 4-0, perdi konpletman. Dezyenm half, se antre. Marmay napa lanvi, war napa lanvi ek zot. Mank training tro bokou. Se zefor, manrmay napa zefor, zefor pa ganny mete ditou dan lekip. En half nou zwe, apre nou zwe premye half nou performans pa bon, dezyenm half nou tournen, nou aranze. Apre dir montre ou si manrmay i train, met keksoz ansanm, nou pou kapab zwe 90 minit. Domaz nou zwe zis 45, kwa. Pour le moman nou ankor pe zwe zis 45, parey nou dernyen game nou zwe. Premye half perdi, dezyenm half nou vin nou zwe. Pa kapab zwe zis 45 minit, fodre zwe 90 minit, manrmay bezwen met zefor 90 minit. E mon krwar se tou training, keksoz pou aranze. I pa en sitan alaoter, me selman mon en pti pe satisfe. Esansyel, nou'n kapab fer, nou'n anmas 3 pwen. Sa i en bon moral, nou lot game i kont Saint Louis, enn nou zwe isi menm lot Vandredi. Kwa nou sey vin all out, ki mannyer nou kapab sey termin premye round parmi sa senk meyer lo latab. E aprezan nou war beach soccer dan konpetisyon knockout ki'n zwe ozordi Roche Caiman kot Beach Soccer Arena. I annan lekip One Stone ki'n fer viktwar 10 lo 8 kont Real Maldives. E lot rankont pa ti zwe parski Sorry ti walk over lekip Sunrise ki pa ti prezan pour son match. Netball, se lekip Scorpion ki'n reisi defann son tit sanpyon Praslin Open. Sa tournwa ti fer lo court Baie Sainte Anne Praslin resaman e ti vwar partisipasyon sis lekip. Dan final, Scorpion ti bat enn son gran rival, Air Fleury. Parmi sa sis lekip pour partisip dan Praslin Open sa lannen ti Air Fleury, La Salette, Agrix, Praslin Netters, Health ek Scorpions. Pour sa konpetisyon, bann lekip ti ganny divize dan de group trwa, e sa de avek plis pwen ti bouz dan semifinal. Sa ti an servan sistenm cross knockout ant group A ek group B. Konpetisyon Praslin Open ti fer lo court Baie Sainte Anne Praslin, se lekip Scorpion ki ti fini antet dan group A e Praslin dezyenm. Tandis ki dan group B, pour kalifye semifinal ti Air Fleury dan premye pozisyon e dezyenm La Salette. Dan semifinal ti vwar Scorpion bat La Salette 24-11 e dan lot rankont semifinal Air Fleury ti bat Praslin Netters 11 lo 7. E dan final, Scorpions ti fer tonbe Air Fleury 20 lo 7 pour vin sanpyon sa tournwa Praslin Open 2019. Tou bann match ti pe zwe lo 10 minit e dan match play-off trwazyenm plas, se Praslin Netters ki ti bat La Salette zis 4 lo 3 pour fini trwazyenm dan sa konpetisyon. Nou vreman tre fyer, tre kontan akoz i annan de trwa lannen ki nou pe tenir sa tit. E nou'n nobou fer li avek sis zwer akoz de trwa nou bann zwer pa'n make it ki nou'n nobou fer li. Nou vreman kontan. Mon remersi lasosyasyon netball ki zot kit sa lo zot kalandriye tou dilon lannen, tou bann lezot lannen ki pou vini. E nou dir zot en gro mersi pour sa. Pour sa final, mon krwar nou'n fer ase byen akoz nou'n zwe avek sis zwer ki pour mwan, nou'n zwe avek determinasyon. E mon satisfe avek mon lekip, mannyer zot in zwe, vi ki pa tou nou zwer ki la, i annan de trwa ki pa isi, e menm bann ki pa'n kapab make it pour sa trip, selman sa bann ki la, mon krwar zot in fer ase byen, tre byen pour zot, konmsi. Organizater konpetisyon netball Praslin Open in dir ki zot satisfe avek partisipasyon. Li toultan dan Novanm, e mon remarke sak fwa nou fer li, preske bann tim, tou tim ki lo Mahé, zot fer sa zefor pour zot vini. Mon satisfe avek turnout, akoz nou'n anrezistre sis tim, senk lo Mahé avek enn lo Praslin, ki pa'n mal ale pour en lazournen, nou'n kapab fer de poul trwa. Apre nou fer en cross knockout kot tou dimoun in satisfe, mon konnen. E lo sa not avek sa bann pti rezilta Premier League, mon anmenn nou alafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Pa bliye gard ou randevou avek nou lekip ankor demen. Mersi pour ki'n swiv.